Nyob zoo os, hnub no ces nyaj Hmoob Thaib, coj nej tuaj saib nyaj Hmoob Thaib cov lwm Suav lawm. Tseg tau ntev ntev li os, tseg tau ntev ntev txij kiag thaum es nyaj Hmoob Thaib raug mob peb mus teb, peb mus cog nplej yom, peb mus cog nplej ua tsheb sib nraus ntawd na. Ua tsheb sib nraus thaum ntawd nyaj Hmoob Thaib cov txwv lwm Suav no ho tseem me me li na yom. Ces tseg tau ib hlis ntau kiag no uas nyaj Hmoob Thaib tsis tau tuaj na. Nyaj Hmoob Thaib tsis tau tuaj, nyaj Hmoob Thaib cov txwv lwm Suav ces twb tsis tau tuaj, tsis tau tuaj ces tsis tau tuaj tu tsis tau thiab. Thaum ntawd ces wb ob leeg raug mob tag tuaj tu tsis tau thiab, tua tshuaj tsis tau ces kuj hu fab thiab muaj muaj nyom no yom, ces twb ntev tom qab no mas tuaj tua nyom ces tej qho nyom kuj tuag tej qho nyom kuj tsis tuag ces thiaj li fab fab os. Ces txwv lwm Suav ces twb loj loj daj daj li no lawm tiag, twb yuav zoo de os. Es cov sab tim no yog cov es thaum wb raug mob ces wb tuaj tua tsis tau tshuaj ces fab li no lawm. Fab tab sis txwv lwm Suav twb yuav zoo de thiab. Twb los pas mas ib vas thiv tej no ces nws kuj zoo de thiab tiag. Lawv yog yus txhob raug mob ces yus tuaj tu nws laiv ces tej zaum nws zoo dua no thiab, nws ho tseem es tsis fab li no yom. Txiv Suav mas txi tej lub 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 zoo nkauj li os. Cov no puag tom no, puag tom es cov ntoo puag tom no los rau puag nram ntoo. Cov no ces yog ntoo yas, cog hauv hav ntoo yas xwb. Ces Suav mas ntxim qab kawg, zoo nkauj ntxim qab tshaj plaws li. Fab ces muab nws luaj luaj dog dig rau. Tseg tau ntev tshaj plaws li lawm, tseg tau ib hlis ntau uas kuv tsis tau tuaj li os. Hnub no ces kuv thiaj hais kuv tus thaub tias, o, tshav ntuj ces kom nws pab thauj kuv tuaj saib txiv lwm Suav seb txiv lwm Suav puas tau zoo de. Hnub no ces tsis muaj nyiaj siv li, tsis muaj nyiaj siv li ces seb txiv lwm Suav tau zoo de thiaj tau de coj pem muag thiaj tau nyiaj siv. Txiv Suav mas txi zoo nkauj kawg. Txiv lwm Suav ces yog tias nws liab liab li no, yog nws liab liab li no lawm ces thoob teb ces nws zoo de os, zoo de tab sis zoo nkaus nws tseem liab tsis tau thoob teb os. Liab tsis tau thoob teb ces nws tseem tsis tau zoo de, yuav yog tos pas mas ib nyuag ob peb plaub hnub, yog tshav tshav ntuj mas nws siav sai sai li thiab txiv lwm Suav na. Txij kiag thaum kuv raug mob, wb raug mob los ces wb tsis tau tuaj tua tshuaj li ces cov niag txiv lwm Suav no ces koj yuav tsum tua tshuaj tas li paj thiaj li tsis zeeg thiab. Yog yus tsis tua tshuaj ces zoo nkaus li tej res no, tej res no na ces cov niag kab muab txo ces paj zeeg tag ces txiv zeeg tag ces nws txi tsis laib txiv ntau yom. Cov no ces thawj thawj res ces paj twb zeeg tas lawm, cov no ces thaum wb zoo ces mam tuaj tua, kuv tus thaub zoo ces mam tuaj tua tshuaj ces thiaj li mam li nyob. Txiv lwm Suav no ces cog es ob hlis xwb ces laib de na, yog tias yus cog hnub ces peb hlis mas mam laib de os. Peb hlis mas mam laib de, ho yog tias koj cog yub no ces li ob hlis xwb ces laib de lawm. Tej lub txiv Suav mas ci ci zoo nkauj li. Lub caij no ntuj los los nag ces yog yus cog txiv Suav chaw qis no ces txiv Suav thiaj li zoo nkauj, ho yog tias cog toj siab no ces txiv Suav ntuj los los nag ces txiv Suav tsis zoo nkauj. Ua laj qaj qaj rau pem teb pem tuaj. Ua laj los yuav tuag yuag, cov ntawd zoo nkaus tuag yuag suab. Yog nyab Hmoob Thaib thiab teb ces fav li no tiag. Fav tshaj plaws kiag li lawm. Fav fav li. Fav nyom los nyom loj, fav los fav. Ntxim Suav ces zoo nkauj tshaj plaws li lawm, ntxim ntxim qab li. Yus tua laib nws zoo zoo nws txi ncw mas yus de mas yus ib sij de laib ib thoob mas nquag de tshaj li os. Kuv yuav nqa koj dab tsuas los luaj, tso niag tauj ntawm no luaj qhov niag fab fab no sab. Tej suav loj loj, pham pham nphoob li. Tej no mas tsis yog teb li, tej no mas hav fab xwb lawm. Hav fab nkaus nkaus xwb tiag. Nqa luaj dab tsi ne qhov ntawm koj na? No ces hnub no ces nyab Hmoob Thaib tuaj saib txiv lws suav li no xwb lawm, tuaj saib txiv lws suav no xwb. Tej zaum ib hnub puav no ces mam li tuaj de os, hnub puav no tuaj de ces mam li thaij rau nej saib dua nawb. No ces nyab Hmoob Thaib tuaj saib txiv lws suav ces nyab Hmoob Thaib yuav pem tsev os. Es tua tshuaj rau ces tso pem rau ces nws ua laib txiv mas. Nyab Hmoob Thaib pem tsev nawb. Thaj nplej nej pom uas ntsuab ntsuab puag tim no lawm, thaj nplej nej pom puag tim no na, ces yog peb tug phauj, peb mus teb tsheb ntxeev raug nws tuag ntawd daim teb, tshuav nws daim teb xwb os. Nws cog thaj nplej no tag ces mas nws mam li tsheb ntxeev ces nws mam tuag lawm na yom. Ua tsab hlau, koj twb yuav nqa pem khawb kwj dav ne. Muab qhov nyom koj luaj. Lawm ces nyab Hmoob Thaib mus tsev, peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaus lawm, peb mam sib ntsib nyob rau lwm hnub es nyab Hmoob Thaib tuaj coj lawv tuaj de txiv suav ces nyab Hmoob Thaib mam thaij rau nej saib nawb. Saib yuav de laib pes tsawg tas kaj, saib yuav laib nyiaj npaum cas os. Koj saib koj tsis luaj nws fab fab ces txiv lws suav dub tas nram koj qab thiab. Zoo luaj rau txiv suav.